Pinapalabas, napaay da Rafael ken Luciano anang yabog iti daddo maabaka, tapno sana may raman nga ilako amin ni Marisol. Gaputa pag iso anasabat da dagiti alipuris daytoy. Awan tinaramida ni Rafael. Ket gapu iti dayta. Kinunana atulungan na langen dagiti mannalon. Itimot pa nagsawar da Marisol lamang birbirok iti nakaikalyan ti gameng. Nagsardeng da iti patad tapno adalan da ti kinupyana ang mapa. Adda da iti kasta kasasad ididimteng ni Luciano. Itagagayem adtoy tituloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre. Agdamat armas ni Sika, Luciano. Iso na ibagbagay ita ni Siak na sumurutan ni Sika kada kami. Gapo da Sika ti agbalin, nagkiya. Ngam, senyorita, sa anak akaraman kadagiti nagsanay ang makirangay no adda masalaw tayo akabusaw. Saan naparikot dayta, Luciano? May sanisi ka na salakniban dagiti nagsanay na makilaban. Saan lang na siya ti protektaran ni Suna? Karaman ni Sika? Sa bagay, nalaklaka ngayaw awan ko itano kadwada. Oh. Ke, Luciano? Umanamong ni Sika? Sige, senyorita. No isuti kunan. Sika ti amaw. Masurot nga rod ti kayat maw. Muy bien. Kasta ti magustuhan ni siya kan ni Sika. Awan pagdanagan ni Sika? No anyatin ka rin ni siya kadagiti aliporis ni siya? Isumat ti ka rin ni siya kan ni Sika? Dakal na pasat ti kinabaknang na oro. Ti maited ka ni Dakayo na parte ni Dakayo. Dakal ti maawat ni Dakayo na gungguna manipod kani siya. Ay, agyaman kami, senyorita. Sapay lakumat na matungpal dayta. No anyatin baga ni siya? Masurot na awan kurang. Mabilbilang at talagang dagiti nagbati at italon tinamnamaan da pagdiagan. Nalawlawan ti saan anasukay atalon ngem tinasukay. Nagpatinggalang meten dagiti mannalon iti kabalan da sukayan. Ngem nadda ko masuporta kadakwada. Nalabit a mapalawad a mati sukayan da. No adda maitulong iti kasapulan da. Ngem, anya nga rod. Ne, mailasin ko day tamasikog ang nagsusun iti labba. Mapanlakit di mamalon. Nilagrimas day ta. Aday tan. Lagrimas! Ha? Senyorito Rafael! Adda kamot gaya man dito'y purok. Ay, wan. Manipod pimanaw ni Borton ijay lugar daan ang ipanan na kanyak. Imayak matan dito asyenda. Oh, dakkalan ti tiyan mo. Wan, kabulan akon. Ha? Ngam, agsusuon ka pa'y lakas ta? Amang ano makapadakas dita ka sa saad mo? Kabailakpay. Mamalo na kadatatang. Madama ngamin ti pa nagraep da. Tulungan kan. Mutoy day ta, tasakti mangawit. Ay, ala! Ay, saan, Rafael? Alakit din. Sakti mangawit iti daytan. Mapanak mat ijayan datatang mo. Ala! Kababain. Alakit din. Nadagsan pa'y gayam. Iso nga roda, mabainak ko maamang ipaawit kan ka. Sika talaga. O sige, mapantan itayan datatang mo. Kaya't ko ang makasarita ida. Agraman dagiti daduma pa'y aman nalon. Tumaktak da
Adangan datatang kan dagiti am-ammo yung arumaraap. Umaydan dito kalapaw. Nakaayayat abuyan, tinalimpya at talon ararapan. Napimpintas tumanan abuyan. Inton makadadakkel dagiti nairaap. At andan to man na napintas abuyaan, inton makadawan dagiti pagay, Rafael. Nang runa, inton dandanidan maanay. Huwanan niya. Umayak tumat makiani. Ala, di mo amuti agani. Amangan no dagitan turamay mo ti marakem mo. Nalakala nga dalen. Wano surwan ti may sa trabaho, no kayat, lagrimas. Ay, wunmatkit di Wan gayam. Naimbag man, tanaklon mo ti kinaranggas ngay naramid day ja aborton kan ka. Kapilitan iti damo. Kayat ko ti agpailot. Tapno saan nga agbyag ti gapuanan ni Burton kanya. Ngam, natikawak idi mapanak ko man iti ayan ti mamaltot ang mga ramid ko maiti kayat ko. Aging ga, amiris ko nga awan basol ti biyag anapatawod iti saklot ko. Nasaam ti kinapudno. Amasapul nga akluna, Rafael. Nagasat ti agbaling nga anak mo. Ngam, nagasgasat kan tupay nga inana, lagrimas. Sapay la kumatakasta, Senyorito Rafael. Jakayat nga awagan nak iti senyorito, lagrimas. Agbalinak mo ito naman nalon. Iso agay kayat kung awagan daklatan itinagan ko. Anya? Agbalin ka man nalon? Wen, lagrimas. Patsyak asampay naladaw ti amin. Naglawat tinabaybayanan na kataltalunan. Mangkitak itinapintas apaset. Tay sumet ti sukayat. Anya? Dayjay ni Rafael. Anyat na kanday ka na ombre? Tapalametan kung barret pati ginagara ni iso ije merkado. Kan indiritso ni iso diti kataltalunan. Ya! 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 Kasarita ni siyak ni Rafael. Tamakikadwamat kada kami. Kasapulan ni siyak ni Rafael. Kontrak ka ni Gringo. Ho! Ho! Rafael! Isardang ni si Kadayta! Apay Marisol. Anya ti gagaram kanyak? Anyat naklakan ni si ka, Rafael? Napintas da ito apaset. Makita ket nadamag ti daga. Agbangkagak. Ke? Saan na maibagay kan ni si ka, ti kasta na trabaho, Rafael? Awan mo ko na may bagay kan saan na may bagay. Pinapateg. Ket maaramid ti kayat nga ramiden. Isardang ni si ka daytan, Rafael. Sumurot ni si ka kanisyak. Awatin ni si ka daytoy. Ha? Ited mo kanyak dayta revolver mo? Para kan ni si kamat daytoy, Rafael. Ha? Adda, pistolak. Tay nakadulin na paltog day di papa. Ti itug-tugot ni siya. Anya? Oh, awatin ni si ka? Para ka ni si ka daytoy. Sayang! Napukaw daytoy may sa napaltog ni papa. Iji aparador na daan. Amo ni siya na ni Gringo tinangala iti dayjay. Ngam, binayanan ni siya. Apay ngay kanak iti armas. Diyak kasapulan dayta. Awan pangaramatak. Kasapulan ni si ka ti armas, Rafael. Adda pangaramatan ni si ka. Awatan ni si ka. Para ka ni si ka na talaga daytoy.
Agyamanak. Ngam. Amo ni Siak na mas daon ni Sika, Rafael. Para ka ni Sika dayta. Aramaten ni Sika dayta kontra ka ni Gringo. Gapota kadua ni da kami ni Sika. Namang birok iti na ikali naggamang. Imbaga kon Marisol. Sa anak nga interesado iti dayjay. No pwede, Rafael. Makikadua ni Sika kada kami. Orayan ni da kami ni Sika ijay kasa, ijay rancho. Saan tayo nga umaday iti waig? Burton, nabatan kami nga sidag iti waig ti itid-pudot yung mga pangalan ti daman. Juan, Gringo, Lim, dublin tayo kagalat. Iti waig kayan dagiti napagkag, anabiyag diti kabakiran. Talaga nagbidra ka mo ta nakagat iti ulag, ha? No tidak nakita da Luciano ken Rafael. Sandak kuman, akadwa ita. Naitabo nagsiguron. Talaga nga'y patay ko kumagaychay. Kaya ka sana. Utang mo nga tibiyag mo ka na Luciano, Rafael. Ano nga mga dantugon dawa yan naka-enkwentro tayo ba? Kaya kinukot may tulog at tiraan ni Dan. Anya! Gringo! Jack dinaw-dawat titulong dagalya! Anya siya impaga. Nagpatulong at kadakwaba. Uray di mo dinawat titulong da. Kakayat mo nga't inaramid da. Uray pay! Awan bigbigat nga utang ko kada Luciano ken Rafael. Iso, asaan ko man na dayta ti panunutan, Gringo. Agkakadwa tayo. Batayo na ron, ti agtitinulong. Tapno masaragan tayo, ti berbirugan tayo. Ay, agyaman na ak. At daan ni Rafael. Kapag iso, naisaganak on ti pangandawan may. Rafael! Kunak no di kan sumangpet ang mga daw. Kinaykayat ko ti agawid. Ngam ti mapan ijayan da Marisol, nanang. Apay, anya ti ar-aramidan da Marisol. At daday jay kasa ijay rancho. Kinunana sumurot ang ijay. Tado ti pagsasaritaan mi. Kaya't nakakadwa iti binukal na grupo. Nakikadwa nga minin ni Mang Luciano. Anya? Nasa ukmatan kada kayo. Makumikumdan amang berbirok iti naikali agaman. Kasta? Napingat da. Namnamain da launay. Nga da masarakan da agaman. Adagata nga agpaisua. Di dala masyerto ti ayan na. Kasta nga ti bagbagada. Agam naglawa ti Rancho Gabriel. Marigatan dalakit di amang biro. Talaga marigatan da. Ngam amuyo ka di? Adda makaitudo. No sa dinwa talaga ti ayan tigaman. Ha? Sino? Kinuna ni Ina si Mona. Nga muna ti eksakto na kay kalyan tigaman. Ngam di na kayat nga ibaga. Anya? Taapay adi na ibaga. Napaggad ka na. Adda ka no mapukaw. No masarakan hinday di agaman. Ha? Kasta timbaga ni Ina si Mona. Ngam, jak maawatan. No apay kas de timbaga na. Kuna dagiti nagkauna ababakat kan lalakay. Ano adda makali agamang kat addamet kasukat na. Kasta? Wen, addalat takan o kasukat na. No saan na mismo at nakakali. Mabalin nga asidag akabagyan na. Wano gayam na. Ha? Kasta ti kunada. Ang nariga dapat siyan. Ngam no maminsan.
Sanada kasti mamati kadagiti kasta pamati. Wenno sasaw. Adda ngamin inistorya ni Mang Luciano. Ket kaslapod no dayjay. Ala, adalataken ka, Rafael. Makamo ka, no sumurot ka kada Marisol, wenno saan. Mapana kitayan ni Ina Simuna. Makipagnaid ka nun itayan ti anak na dito'y puraw. Sigurado apag sublyan ni Marisol ijay Villa no maamuan na api manaw ijay. At dalakit di plano ni Marisol iti dayja abakal. Iso nga inkuyog na ijay Villa. Mang Luciano! Nay! Lagrimas! Si Kamot Gayam! Why? Papanan nyo ka, day? Mapanak ko maiti balay ti anak ni Ina Simuna. At daigjay da Senyorita Marisol. Kanti may sa pasurot na. Anya? Jack amo no anya ti gagara da. Apay nga ta? Ay, aday bagam lagrimas? Kwa kuma. Agbili nak. Sige. Ibagam, no anya day ta? Mabainak ko Mang Luciano. Sika lang amin ti masansa na makita. Kan amangan no sika ti makakita kan ni Burton. Ha? Marikrik-nak ngamin adandanin ti panagpas ngay ko. Pakibaganto ko makan ni Burton. No, makita yu Jack may panamnama, lagrimas. Bayam tay bagak tao. Bareng makita into nagsawara kiti ranchaw. Anya ti gagaram? Kani bakit Simona, Luciano? Saanin na itulok ni Siak? Naadda sa bali na makasarita ni Iso. Malaksit kani Siak. Saan ka amaawatan, senyorita? Adda na kaibagak kani Siak? Naaddaan mo ni bakit Simona? May papan iti na ikali na oro. Anya? May pas. Iso na saan na kayat ni Siak na pumanaw ni bakit Simona ijay Villa. Isobli ni Siak ijay Villa itamat lang. Talaga kaday nga amo na tayan ti kamang? Awan may baga ni Iso. Ngampat siya ni Siak nagululbod lang. Agpud nun tumatlak ka ni Siak dayjay. Pardasan ni si Katagrobot bakit Simona? Di na kami pagurayan iti mabayag. Asino ti makasarak iti gamang gagayem. Di yu liway na denggen ti umadanin na paggibusan ti nobela tayo na pauluan. El Oro con Sangre. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre.